sabio, tirado.
Mira que eso está picando, sí. Pero como están los camarotes, sí, no choca y no sé si se van a pegar. Tratar por ahora, por el día, un poquito. Dale, que estaba con los camarotes, ¿no? Se fue. Con bollo y todo. Sí, se enchala. Si se escapa, atrás se escapa, pero se enchala. Vale. Ah, qué lindo y qué negro. Qué lindo, amigo. Igual. Igual de ahí otro bagre. No nos vamos para nada.